Bharatiya Janata Yuva Morcha is Karbi Anglong District Committee Pen Patar Piponsi Pharo Isira Sirkep Haurakhat LAC Angkang isi pen There Nipai Trok Arni Denarong pathu aklamalong BJP Yuva sammelan kapaman ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chetongdun Labang so mailong BJYM amai phusar sing tisopen mai chariponsi Budhiram Teron pen aluhi ke pachinia por en ponsi mai pedoponlo halapu mai long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ke than pon ke Central Government pen chingki chethan ponsi bangsuri ingkoi arisoi jang atuma phan woreng awar sai ki piponji aphan training piponpo la solong ki ching siang deng bangsuri trok sira bang pharohini ariso ejang atum aphan training ki pi pangcheng ponpo la solong kidam kewang la pen ki chogijun anparta inuralong sika suri kep atangka setame pi pajir ponji la pen bangso training juddera phi pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen si company la pen industry salong avo renga warsai thik pi ponji pusi pangdak pon Labangso Yuva sammelan amayalong manpeng aluhi pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen State BJYM Amaiphu Rakesh Das is Karbi Anglong BJP Amaiphu Roland Killing lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Hauraghat LAC MLA Dorsing Ronghang EM Lunsing Teron Ritesh Inghi Kache Rong PP Madhuram Lekthe pen ki chenglok pen nangana bangphu abang phia tum chetong dun si RDP dun pen nap ke ki jot silo 7200 tumpan class 10 pass la pen class 12 pass man training people ke dam ke wang our side tame la tame council pen cpg la pen training ke pi sector suri ke ta council pen ko people lang la pen certificate people placement ta ko council pen city people la ever say ta ni than no la that pen pulong the election ju that pen ko 12500 tumpan ko training pitu po kedam ke bangawar sai pen chenglok ke chukujun da council pen people ko suri kep kep ta council pen si people la pen placement da people po la elam si ji than circular ye yuva morcha yani youth hin dan sireli bina ye homas titin ko nitum je lasa homos ini first target lo haragat li nitum first juareli nitum bilo laso reli long nitum je lan spec page lan amuni doji puta pinian nitum la chair kairan stansi 5000 penta non magi abcc do lasi non election abanke nitum yuva morcha tan se haragat li long loksi nitum 10000 yuva morcha do lasi lasong kong kenyo se complain putin BJP hin mangke belek amorcha ta dopik ta yuva morcha ten loksi nitum 10,000 attack do lasi laso attend kulo tang nitum election of hanbangke lan camping ko to nagi lathe kopi poloma ko to yuva morcha atum phan je youth atum phan laso BJP sarkar bangke priority bang penangan pi non do ta penangan asuni mukha pilo je scheme mukha atmanirbhar pendang log nijut moina non nijut babuta laso por launch ko lasi hala nijut moina bangke lake ar so samar tumhan college ka charli la pen degree ka charli tumhan ka icon pilap la so record jong si nang tumton langji ko ta ke school or college along dabo higher secondary News Report Karbi Anglong Live